Қазақстан КВН одағатынан республикалық жоғары лига сайыстарына қолдау көрсетіп келе жатқаны үшін Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатына алғысымызды айтамыз. Жалғастырайық, қымбат достар, енді сіздерге позитив сыйлауға асығып келген топ Қырғызстан республикасы Бішкек қаласы позитив. Не жүрге ғалат тасыр Ақтанбай ке? Адеми қыздар көктем. Ой бай, ол адеми қыздар жігіттері бар? Я, менделі келіншегім бар ма? Ой! Тоқтаңдар, тоқтаңдар. Қарасаңа дедің? Не, маникюр ба мұна ба? Эй! Қыздар, қыздар, қыздар. Не чешка ағаш ба? Эй, гүротасың бар ма? Не. Жартылай финал? А, жартылай финал ба? Қайырлы ке жастар! Шудан поездге отырып, қазақ тілін үйренейік деп, да? Анан поездан бір ағалар көмектесіп, қазақ тілін үйреніп, Астанаға келсек, бұл жақта қазақша тап-тақыр басқаша екен. Совсем басқа ғой. Вот правильно человек говорит. Вот знаете, Астана удивительный город, и даже стоп. Мына не? Не орысша сөйлеп отырсың сен? Ақтанбай ке, Астанада негізі қазақша білу үшін бірінші орыс тілін білу керек. Ай, тура ғой, мына тойдан. Правильно говоришь, Васечка. Бізге бір нәрсе жетіспейді деді. Не жетіспейді? Мықы ғана, мықы. А, не, оны білмейсіңдер ма? Не олды? Ол екі рет Астанаға келгеннен жұлдыз орысымен орып қалды ғой. Жұлдыз? Жұлдыз. Танымайды ешкізді көріне. Көз қоймас көрді. Қатырасың, қатырасың. Мықы, көрермендер бияқта вообще-то? Бұл жақ өтіп алсың? Ойбай, мынау не дейді? Айтыңыз. Сен үшін осы көрерменнің бар ұшаққа келсің бе? Өнде біреу тұр ғой. Ойбай, мынау өлді ғой, өлді мынау. Мықы! Ойбай. Бұл деген Шайдарма лигасының президенті Есен Елеукен ең авторитетті адам келесің. Мынау мына жинью. Есен Елеукен. Білем? Білем жігіттер. Білесің бе? Білем. Білем жігіттер, білем. Мына қызық, ренжімейсің. Жартылай финалға позитив командасы заман бап қара жорға биіменен кетеді. Қара жорға болмаса биден шаңы келеді. Құрметті достар, бастаймыз. Қазақ қырғыз бір туған. Соны дәлелдеу үшін келесі әзіл. Көкпар ойында болған оқиға. Тоқтаңдар! Сен шыққында! Сен мен атыңа! Ұстау мені! Жақшылап! Кеттік! Ұлдам! Қойыз жүріп барат! Сізге болғын сүйіп! Туғандар! Жалғастырамыз. Елестетіндер, әкесі баласынан сұрап отырған кезі. Мектепке бармайсың бе? Мектепке бармайсың! Әке каникулы! Атасының баласы, апасының баласы, өсі берген чоң ұйып дейсін, елден батасы. Қазақ бен қырғызсың салттары өте оқсыз. Көреміз ауылдағы алып қашу. Байке, такси! Кеттік, үйленімді ала қашу отам, кеттік. 2,5 мың тенге. 2,5! 500 тенге, нормальный байке. Жоқ, болмайды. Байке, үйде той күті қатшы жатында, мен ала қашу отам, байке. Болмайды дедім бі, болмайды. Ойбай, тоқтасай! Ай, таксист! Мен 30-қа шығып қалдым, айланайын. Құрмын бар, күйеге тең кетті қой. Мен саған 2 мың тенге, алып кетші мен. Құрметті достар, тамашалаймыз. Өте қорқақ және қоян жүрек спецназ.
жұмысқа жетсін ба? Құрметті достар, сондай оқиғадағы болады екен үлгісі келмеген қой. Мә, омин, бастайын. Бұшағың өткір ма? Өткір. Давай. Дәретің бар ма? Таң атпай алмадым бөлі. Менде жоқ та. Эко, шағы маңшаға түшпәдік бөлеге. Давай. Өлігім келмейді ады. Анан, мен қозым бар қой? Ха, мені сойғандан кейін айтып қой. Акең жақсы адам болсын деп. Ой ба. Сен деген малсың, қақтақ қакең. Нормально общайся. Ой бай. Если не будешь нормально общаться, я выйду из сарая. Видите? Менде соңғы арман бар ғой. Давай, делай. Раз, два. Раз, два. Мұны түймелі ойсыған кетте, болбайды. Топта, топта. Дұрыс. Бүгін қайсы күн? Сенбі? Оо. Қойларды жұма күні сояды. Сол, дұрыс. Ал, кете бер, кете бер, кете бер. Мадестері. Бірі омни болса, бірі тупой қойған, оны сайын. Бір, бір. Аясаңшы менің сүйген тұмары. Сонында, негізде әлемді айтса, Америка бізге арман, Европа бізге арман деп. Қазақ менен қырғызға ынтымақ, сый, ұрмат, сүйі болғанды, бізге ешқанда арманың керек жоқ. Бізге өз қалаларымыз өзімізге арман. Соңғы ән сол туралы. Бішке! Астана! Ош! Алматы! Арары! Қырғызда! Қарақол! Қарағанда! Кеттігі! Баткен! Атырау! Қалас! Көкшетау! Жалалама! Ақтау! Жамбыл! Өскемен Қостанай! Кереги жоқ бізге Сан-Франциско! Өз қалаңа Павлодар, Петропавловск, Орал, Талдықорған, Ақтөбе, Жамбыл. Рифма түспей қалдыңдар, кешірім сұраймыз. Жарамат, поэзика мәнасы. Растаман, vibration, yeah. Positive, that's what we got to give. I and I, vibration, yeah. Позитив командасы Қырғызстанда жұмыс жасайтын Тамашоу Лигасының басшылығына алғыстарын білдіреді.